In dam cio maw? Hello, hello. Tuni December ni 4. Kum khat hi a rei lo dan cu khai a. 2025 December ni 24 si zo tu hi. Vur kan nei lai tu hi vur. Ni thum ni li nak si zo hi vur. Hi tam tuk lai hi vur hi maw. Christmas cio tikah hi neighborhood pawl hi cu zuk longlong, zuk longlong. Ziangah a mawinak longlong an tuah ṭheh hi. December thla hi cu time a dan dang. A dan dang si, na lamah cun. Mawi tuk maw? Thla khat sung rori hi cu Sweet December an hmang rero si, Sweet December, December thla sung hi cu a boruak a dang si, December thla sung hi thla khat pumhlum in an lawm si mai na lamah cun. Mak tuk maw, minung timi hi. Pathian hi tuah hlah uh ti cu a um ko. Christmas hi tuah hlah uh, Christmas tuah hlah uh tinak kha um cuang lo i. Asinain tuah uh tinak kha um cuang lo ruangah kha mi ṭhen cun khami khi poi an ti lo i, Bawi Jesuh Khrih in Christmas tuah hlah timi Bible um cuang lo ruangah khan tuah khal le poi lo ti khi si. Mi ṭhenkhat pawl zumdan maw? Cun Christmas timi hi Bible sung cu um lo e. Asinain Bawipa Jesuh Khrih i suahcam ti an ti kha ti, minung tuah cawpmi si ko maw ha? Zohman famkim cu um lo e. Kanmah le Pathian karlak si i, asinatein Bible sungah Paul in ziang a ti? Ni le thla pawl nan serh, ka Thuthang ṭha simmi pawl hi a laka si pang ding ka phang tuk ti i a kawhhran pawl hnen i ca kuat khi kan hmu maw? Thaithar thu ah siseh ti. Cun Galati pawl hnen i a kuatmi thaithar thu ah siseh, ṭhenhra ṭhenkhat thu ah siseh, a phunphun ah bum in um nawn hlah uh ti kha um ve thotho. Curuangah zumnak timi hi Bible sung i um lomi cu tuah lo ngam ve kha ṭha ko. Cun Bawipa Jesuh Khrih zumtu kan sinak ciocio i lakah hin zohman si tu famkim cu kan um lo. Minung cu kan famkim lo cia, famkim lo i kan suak. Khami kha a tuahtu siseh, a tuah lotu siseh, kan famkim lo a si ti thei aw in um cio hai sehla, zero ah ret aw cio in, tangdornak te thawn ret aw cio hai sehla, Bawipa a lal ding i kha tikah Bawipa sawn in kan nun hi a mawng sawn sehla timi khi kan hrangah a ṭha sawn. Ziangruangah tile cuti lo cun leitlun dam sung hlanlai khuapi sin um zomi el awknak si i, himi hi. Curuangah zumtu pakhat le pakhat kap awk rero hnakin Bawipa Jesuh Khrih kan hnenah a um zo i ruangah Bawipa Jesuh Khrih sawn hi lal in ret sehla, himi tuah uh, tuah hlah uh ti viak ah buai nawn loin Bawipa Jesuh Khrih hi ka hrangah a thi i a thosal, ka hrangah ziangkim a si ti i kan theih cun tawk zo. Cuti lo i Christmas khal hi Bible sungah um lo cun 100% do cun a tuahtu pawl khal in Christmas um lo, Bawi Jesuh Khrih suahcam lawmmam. Ziangruangah so nan welcome lo maw? Ziangruangah so nan lungawi lo ti vek kha si lala. Curuangah khan a dih ka a point cu ziangtikzah khawp in Christmas veiza tuah khal sehla siseh, Christmas veiza tuah lo khal siseh, duhdawtnak kan nei lo ahcun zianghman a si lo. Christmas tuah a ṭha ti i fimthiamnak sang takin 100 lai, 100% in IQ hi tulai ah a sang bik IQ neitu hi 270 le ti si, 76 si. Khanak in sang in Christmas cungcang rel thiam in um hman sehla, duhdawtnak nei lo cun laka cun Christmas um lo, Bible sungah um lo si tiin IQ tingkhat lai nei in theory, fimthiamnak phunphun thiam hman sehla, duhdawtnak nei lo cun a laka thotho. Curuangah cun khami hnakin zumtu pakhat le pakhat kap aw loin Jesuh Khrih i duhdawtnak kan neihmi hi pakhat le pakhat parah hmang thiam sawn sehla, a tak in khami kha Bawipa i duh zawng si sawn. Curuangah zumtu pakhat le pakhat suk rero hi ṭhansohnak um lo. Bawipa in Bible sungah ka thu hi el rero a ti ro. Thlun uh a ti. Tuah uh ka timi cu tuah uh. Tuah hlah uh ka timi cu tuah hlah uh ti si ko. Curuangah ziangtinkim ah uh le a hin a famkim ṭheh in ka thei men. duhdawtnak kan neih si lo ahcun zianghman a si lo thu hi Bawipa in vei tam zet in zirh maw? Peter hnenah, "Peter, in duhdawt maw?" ti vei thum rori a sut. "In duhdawt ngaingai maw?" ti vei thum rori a sut. "I duhdawt maw?" ti sut lala vei thum rori. Ziangruangah a poimawh bik leitlun minung milai pawl hman dingmi pakhatnak cu duhdawtnak a si. Amah hi duhdawtnak a si ruangah Jesuh Khrih ih duhdawtnak kan neih ve mi hi kan hman a ṭul. Duhdawtnak timi hi tuah ciamco lam si lo, neih ih neih si. Curuangah Jesuh Khrih kan zum ve te kan nei zo khami kha kan neih mi kha kan cangvaiter a ṭul. Kan cangvaiter ding sunglam ah. Cutikah cun, "Nang hi ka lo duhdawt tuk aw," ti awk rero ṭul lo, nun in a lang men kha kha. Curuangah khin mi in, "Aw, himi nu, himi pa hi Bawi Jesuh Khrih neh thluntu taktak a si, duhdawtnak a nei taktak si," ti kha action ah an hmu men. To men khal le sermon tampi kan tuah. Kha kha duhdawtnak nei si lo ahcun zianghman san a tlai lo. Mifim khal siseh, mi aa khal siseh, mawi khal siseh, duhdawtnak zianghman kan nei si lo cun a laka men a si timi kha malte ka fulfill cih bet duhmi si. Lungawi, December chungchang thu ah. Amen.